بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى وأما أدرك فقولك إن أكلت الحرام ففلان يأكله. Adapun sebab gibah yang berikutnya, yaitu kita berolah alasan yang akhirnya kita menyebut-nyebut kekurangan orang. Misalnya kaqaulika, semacam engkau berkata-kata memberi alasan, in akaltul harama fa fulanun ya'kuluhu. Aku temakan nang haram, teminum nang haram, si anu tupang makan hak juga. Nah, kesambat jaka bahasa nang jelas ta, aku makan nang haram, aku minum nang haram, tuan guru tupang nang kesambat ngarannya pula makan nai juga sidin nang haram, minum nai juga sidin nang haram. Jadi dialasakannya tuan guru jadinya tamakan nang haram, tuan guru jadinya teminum nang haram, apalagi unda kan yang toto bahasa inya. Jadi ini alasan pembelaan diri, alasan pembelaan diri. Nah, walaupun bujur tuan guru itu memakan nang haram misalnya, walaupun bujur tuan guru itu meminum nang haram misalnya, kita kada harus memberi alasan menghuyang-huyang aib orang. Kalau temakan nang haram, ya udah akui kesalahan, itu aja. Kedusah orang-orang tuh dibawa-bawa, si anu pang makan juga nang haram, si anu makan juga nang haram. Wa in qabiltu malas sultan fa fulanun yaqbaluhu. Misalnya lagi, jadi aku tak terima duit nang haram di pejabat di pemerintahan karena si anu tupang juga menerima ai juga, nah menyambat lawan orang. Jelas ngarannya, akhirnya inya mengesahkan kekurangan dan keaiban orang, dan itu jadi alasan inya untuk membela diri ini. Tuan guru aja menerima aja duit itu, apalagi kayak undanannya. Nah misalnya tak orang Tuhan itu aja menerima, apalagi nang amun kayak undanannya. Nah sama tak jakanya mbak ditagur orangnya, oh, jangan mengambil duit ini haram. Ya sudah, ngaku ya, udah sudah kesalahan. Ini kada tahu ya ulun haram ya. Tahu lah jadi terima si dintu je nerima juga jangan tahu ya. Tersambat. Nah itu gibah hukumnya. Fahadza jahlun. Nah ini ngarannya tambuk. Nah itu aja sudah. Ada alasan lalu. Kada harus menguya aib kurang. Kada harus menyebut-nyebut kekurangan orang. Li'annaka ta'taziru, alasan jadi bungul, jadi tambuk, jadi salah karena engkau memberi alasan itu jadi temakan nang haram, jadi terima nang haram bil iqtidai liman la yajuzul iqtida'u bih, karena maumpati lawan orang nang harusnya kada boleh diumpati. Fa inna man khalafa amrallah la yuqtada bihi, karena siapa aja nang pina melanggar perintah Allah itu biar bulangnya kayak parebola, la yuqtada bihi, kada boleh kita maumpati nang salah itu. Kainan makana, kayak apapun keadaan orang itu kada boleh diumpati. Salahnya itu nana kada boleh diumpati.
walau dakhala ghairuka an-nara, misalnya tanda kebungulan kita nih mengumpati seseorang yang kada harusnya diumpati, orang lain daripada engkau bercabur ke dalam api, wa anta taqdiru ala an la tadkhulaha, sedangkan engkau kawa kada bercabur ke dalam api, kawa menghindar daripada api. Lam tuwafiqhu, secara akal dan logika ikam pasti beindah kada hakon umpat bercabur ke dalam api, walaupun orang nang bercabur tadi orang nang ikam sayangnya atau ikam idola akan berpikir kita, apalagi sampai melihat sesemot sidin hangat nih maginnya berpikir anak bercabur. Nah, walau wafaqtahu, kalau kita umpat bercabur juga dengan alasan tupang bercabur, apalagi kayak undah sidinnya bercabur ke padang api, apalagi kayak undah, la safiha aqluka, berarti dasar heng otak, kada pintar, bungol. Sidin menjejar letijar hakon bermati masuk ke dalam anu kurungan singa, apalagi kayak undanang bungol nih, makinnya 2 kali bungol. Ini sudah bungol, betul 2 kali pulang bungol bermasuk pulang ke kurungan singa. Menuruti orang nang kada harus dituruti. Nah ini jadi al-iqtida, alasannya napa? Sidin itu jajar tergawi nang haram, apalagi kayak unda, itu sebenarnya pembelaan diri aja, indah disalahkan. Nah, lantaran indah disalahkan, seorang yang indah disalahkan lalu dibawa-bawa orang supaya seorang ini jangan disalahkan, jangan dihina, jangan direndahkan martabat. Artinya seorang ini orang awam, sidin tupang tuan guru tegawi, apalagi kayak ulun nih, artinya kada masalah, wajar-wajar aja ulun nih makan korupsi, wajar-wajar aja tacuntan duit langgar misalnya. Sidin aja makan, apalagi kayak undah. Jadi inya ini indah disalahkan, indah direndahkan, han sifat hendaknya berarti napa? Dibenarkan, hendaknya napa? Dimuliakan. Itu pang penyakit hati. Apabila penyakit hati hendak dipuji dan kada hendak dihina, kada hendak nangarang dihina tuh kada hendak. Nah, orang nang kada hendak dihina pasti tatamui hinaan. Ya Allah, orang ini kada hendak lawan hinaan, panjang umur pasti tatamui hinaan. Datang di mana kau menghindar? Pasti ada nama hina. Nah, tinggal sampai ke telinga kita. Sedangkan kita kada hendak, lalu mengingingai telinga, hanya kada hendak. Ya kan? Kada hendak. Ya nang lalu masa parang juga tersinggung. Apa jadi sebab penyinggungan? Iya kada hendak. Ada orang nang hatinya bersih, sudah keluar daripada lingkaran itu. Inya kada hendak minta dipuji dan kada takutan dihina. Jadi pujian tuh kada masalah inya lagi, hinaan tuh kada masalah inya lagi. Keluar sudah inya daripada itu. Apa nang dicarinya? Ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Dipuji orang, amun Tuhan ridha, inya senyum bukan karena pujian, tapi karena ridha Allah. Dihina orang, inya kada tersinggung. Kenapa? Ada kekuatan apa yang ada di dalam hatinya disanggup kada tersinggung? Karena inya memandang asal Tuhan hak ridha. Asal Tuhan hak ridha. Biarlah orang menghina. Orang menghina belum tentu hina. Nang dihina ini belum tentu hina. Satu, nang menghina ini pulang belum tentu juga mulia.
Dan hinaan itu ada masalah asal Tuhan ridho. Artinya kada harus dipermasalahkan. Ada ini orang yang rigat hatinya mempermasalahkan, berarti ngarannya seorang juga yang mencari penyakit. Hinaan dipermasalahkan, aturannya kada usah dipermasalahkan. Kenapa? Asal Tuhan ridho. Berasih itu hati, nyaman, tenang hidup. Jadi jalani orang memuji, hadapi, orang menghina, hadapi. Kenapa? Karena apa? Ini pasti tetamui pengpujian non hinaan kok Rasulullah nang kada kurang menjadi hina orang, apalagi seorang nang kayak banyak banget bisi dosa ini nyata ada nama hina. Memang ada nang memuji, tapi pasti ada nama hina, itu penghidup. Kada kawa menhandak pujian terus sia-sia. Hinaan kada sama sekali di dunia, kada mungkin. Amun orang ni kada beisi panarang hati, yaitu niat hendak ridha Allah, kada beisi, ya sudah. Waktu dipuji sombong kok, anta salah ajar Allah, berdosa sombong. Waktu dihina tersinggung, berarti tersalah ulang ya. Jadi dipuji tersalah, dihina tersalah. Jadi banyak salahnya dan kada ada bujurnya. Ini baik mati pada hidupnya, nyasaki dunia. Lalu orang nang hatinya bersih, memandang dan mengharap ridhonya Allah, dipuji lawan dihina itu kada dipermasalahkannya lagi. Ini sudah keluar daripada itu. Saat orang berada dalam lingkaran itu, inya sudah kawa keluar. Orang kusang, inya tersenyum. Orang sakit hati, inya santai-santai aja. Kenapa? Kada kawa disentuh oleh pujian, kada kawa disentuh oleh hinaan. Walaupun hidupnya di dalam pujian dan hinaan, tapi kada kawa disentuh oleh pujian dan hinaan. Kenapa? Hatinya kada mempermasalahkan itu. Nah, orang nang tadi hendak dipuji dan kada hakun dihina, pas berbuat salah, nah kada mau dihina. Lalu aja tak unda jadi salah, wajar. Sidin tuh bang, aturannya sidin tuh kada harus salah, mana kayak unda nih pulang. Jadi maksudnya kada harus dihina. Datang di mana kada dihina, siapa salah Tuhan muar titik, tak bisa. Biar lihai kayak apa aja membela diri, ujar Tuhan unda muar. Kelihayan kayak apa aja menghindar dan membela diri, udah ujar Tuhan muar. Namun sudah Tuhan muar, seduniaannya menyambat, memuji, kada arti lagi. Kada. Han jadi raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin nabiyyan. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matadubi. Itu jadi gutak-gutak sekarang. Berharap dan selalu berharap kepada Allah, hati ini bersih. Kesucian dan kebersihan hati, man atallaha biqalbin salim. Kada lagi mempermasalahkan sugih lawan miskin. Berdagang, buka toko. Kenapa? Disuruh Tuhan. Titik. Apa tadi yang diharap? Minta lawan Tuhan, itu aja. Tuhan yang kita pintai. Apa yang penting? Asal Tuhan ridha. Sugih bang, mun dibari terima. Mun kada bang, asal pian ridha aja. Dagang, kada pernah orang ini disentuh dengan masalah. Payu kada masalah, kada payu kada masalah. Ada orang nang hendak sugih, pikirannya takutan miskin. Inya waktu berdagang saja gugup sudah, kalau kada payu, itu aja gugup sudah. Orang gugup kita sesalah aja gawian. Bila itu kepala hati gugup, sesalah aja tuh gawian. Tapi mau niat tenang, insya Allah kok. Kau aja menuntung akan gawian asal tenang. Kayak hendak tenang, mau niatnya sudah heng. Garing. Masuk ke rumah sakit. Kenapa? Disuruh Tuhan. Apa tadi yang diunting? Asal Tuhan ridha. Sembuh bang, mun dibari. Mun kada dibari, kenapa? Kada itu nang diunting. Kada mau unting sehat,
kada takutan garing. Mbanan diunting bawa obatnya apa gerak asal Tuhan ridha. Karena orang yang menjunjung perintah Allah berarti Tuhan ridha. Kada si ampihan partai. Jadi kada kawam menyentuh masalah garing ini lawan hatinya. Santai ya. Saat semua orang kipuh dengan garingnya, inya ketawa-ketawa dengan ridha Allahnya. Ini mudah-mudahan, ya kan? Mudah-mudahan. Nah, kaitan juga termasuk daripada masalah ini ujian dan hinaan. Jadi sugih miskin, garing sehat, yalah ujian hinaan. Pokoknya al-aqwan semua yang lain daripada ridha Allah lepas. Jangan dipermasalahkan lagi. Bilanya kita nang mempermasalahkan, ya nang mau ungut di bawah pohon jambu sedih. Sedih itu gara-gara kita masih dalam lingkaran itu. Nang orang curhat kepada tuan guru tuh gara-garanya karena masuk lingkaran itu lagi. Kehilangan datang kepada tuan guru. Orang nang masuk lingkaran itu ucapannya gini, guru ya. Ulun kehilangan guru, kayak caranya supaya dapat, ya bila kalau dapat kayak apa caranya, doa apa karena nipin baca supaya malingnya muakda rahmati kebilangkang. Nah itu orang masih dalam lingkaran itu tak ada nang orang keluar dah dari lingkaran itu kehilangan. Datang ada tuan guru anu ulun minta doa lawan tiang, mudah-mudahan ulun anu sabar dan ulun anu kada pusang. Ulun ini kehilangan karena bila ulun kada sabar pusang Allah kada ridha. Ulun indah Tuhan sangat. Jadi doakan ulun sabar aja, doakan ulun kada pusang. Kendaraan ikam tuh bang kada papajunya sudah ya asal Tuhan ridha aja. Ini orang nang keluar sudah dari lingkaran nek. Ulun nyaman nek didengar betul boleh kayak leginya. Ada nang ini kada. Ya tuh uruan panjang ayat. Ulun mandak sudah berkunci, batu bergembok sudah. Batu nang baalarang sudah, iya hilang juga kendaraan. Tinggal bannya aja lagi di pohon. Kada kawan maling ambil nang apa? Nang gemboknya nang itu. Jadi diangkutnya sama sekali. Tinggal ban. Maka bertulis Raja AA nih ya. Di dalam ban itu bertulis. Artinya saking pisitnya nih kuncinya. Maka sudah berjaga panjang ayat jadi nang guru ni rana ngarakan orang heng itu pasti meranyau ngalih mampihi pandirnya dangarakan aja. Nah membawainya kepada ridha Allah memang bagamat kada kawapang kekerasan nyala meranyau mengkada disimbur banyu dulu nya dingin ya Allah kada kawa di pandiri bakal kekerasan orang mangka ini. Nah termasuk nang ini. Jadi Fatima zakartahu itu gibatun. Hukumnya kita menyambat orang itu pang menggawi juga. Orang itu pang salah juga. Itu hukumnya gibah. Wa ziyadatu ma'siyatin. Ditambah lagi kita menggawi dosa yalah dan kadang mengakui kesalahan. Adabbaha ila ma'tazarta anhu. Maksiat yang ikam gawi dan gibah yang ikam ucapakan ikam gabung menjadi alasan ikam menggawi maksiat itu. Jadi tergabung tuh karena diulah alasan. Jakanya seorang sudah haid mencuntan duit langgaran ya sudah. Kadusana menguyang-uyang orang mencuntan duit langgar itu sudah salah. Batu Allah tahalam. Digabung nang salah seorang tadi ila ma'tazarta anhu. Kepada nang kita jadikan alasan atas kita melakukan kesalahan itu. Semua itu napa wasajal jama'al jam'i bainal ma'siyatain itu ada jahlika wa goba watika bunga saja digabung sejak sabubutingnya dosa itu sudah salah. Ini kada hakun pulang menggawi nang sabutingnya karena itu kada lain alasannya bungulun ala bungulin bahwa tambukun.
wa kunta kasyatan nuru ilal ma'isi turdi nafsaha min qillatil jabal fahiya aidan turdi nafsaha walau kana laha lisanun natiqun bil udri wa sarahat bil udri wa qalat al anzu aqyasunni wa qad ahlakat nafsaha fakadzalika ana af'alu lakunta tadhaku min jahliha. Sebenarnya engkau ada lainnya, ada kisah kambing memandang kepada kambing yang lain. Nah, turdi nafsaha, kambing yang lain ini membinasakan lawan dirinya, menggugurkan awaknya dari puncak gunung. Kemudian melihat nang ini bergugur dari puncak gunung, ujarnya, lalu melemparkan juga inya akan dirinya ke bawah. Dan seandainya nih, inya nang bergugur nang kedua nih, yang pertama itu kan bergugur, nang kedua mengiring, lisanun natiqun bil udri wa sarahat bil udri, dia punya bisa berpendar dan dia menjelaskan alasannya bergugur. Alasannya bergugur nih, ujar inya itu napa kada tadi kada berpikir lagi nih alasannya bergugur mau umpati lawan kawan nya unda melihat kawan dah bergugur aja. Nah, kita mendengar waqad ahlakat nafsaha, inya tuh sudah wani melemparkan dirinya bergugur dari puncak gunung ke bawah. Jadi untuk umpat aja jeneng kambingnya jakainya bisa berpendar. Lakun tatadhaku min jahliya, kita lucu tertawa menanawa akan kebungulan kambing yang kedua tadi. Nah, wahaluka mithlu halika, sedangkan nang nyawa gawi itu sama lawan kisah kambing nang kedua tadi. Orang pecabur diumpati, orang nyaman-nyaman nang diumpati itu, kawin orang umpati yang terbagus sedikit dikada, bunuh diri di tengah kartak diumpati. Kenapa jar? Umpati benar aja kan bungol, kada ada lain alasan pada bungol. Tsumma la tu'jib wa la tadhaku min nafsika. Sedangkan engkau nang melakukan sama lawan kambing tadi kada heran-heran lawan diri dan kada mentertawakan lawan diri, malah lucu lawan kelakuan orang. Padahal kelakuan orang tuh ya gaya seorang nang kayak pengen kada tegawi orang itu aja tegawi. Jadi jangan kambing nomor 2 nih, nggak pernah anak ada tegawi, nih itu aja menggawi. Jadi 4 itu menggawi bongol, jangan kawan jangan diri nih. Nah, dan ini kada bawa panggir, ya kakak tuh hatu panggir juga jo kepala 18 kidin ading ini kada kawai 4 itu aja menuruti mutabaah dan kakak nih. Bongol, tahu aja nang digawi luput, salah. Itu sebab gibah lah. Jadi menghendak kita salah, aku aja sudah kesalahan kedusan bawa orang. Itu aja tak. Jangan ada memandang keaiban kesalahan orang, karena gibah ini hijab. Gibah itu hijab. Jadi ulun lah peitihi keaiban tiang, berarti ulun kada kau melihat Tuhan, karena Tuhan kada bisa aib. Apabila ulun melihati kelebihan pian, insya Allah ulun tambus melihat Tuhan, karena nang beisi kelebihan itu Tuhan. Orang misalnya berbuat baik, ulun itihi kebaikan orang itu jelas saya ulun kau melihat Tuhan. Kenapa? Karena hakikat nang berbuat baik siapa? Tapi mun ulun mengitihi kekurangan orang itu, bah itu bersedekah aja ria benar. Rianya nang ulun angkat, sedekahnya ulun tinggal makan. Ulun berarti menguyak lawan makhluk ini. Mun sudah mengitihi makhluk ini, ngarang yang kekurangan orang misalnya, kada kau tambus ulun lawan Tuhan. Oleh karena itu gibah itu hijab. Maka dahanu kita ini asyik lawan kejahatan orang daripada kebaikan orang. Asik panglah memandar kebaikan orang tuh jarang, tapi memandar kekurangan orang itu memalaman hakun. Sini aja. Kenapa tadi sini dulu tuh. Tapi awaslah nyobi ini pan di kita jangan tahu. Nah, ini pan aja. Kenapa tadi?
apa gerang bini panas. Jadi jeneng kawan bini panas sudah sama gitu. Ada kisah berita hangat. Ini panjang tuh aku nukarakan rokok, aku nukarakan kopi asal bepandet menguya orang, tapi mbah sudah kebaikan orang dipuji juga asalnya nih itu aja sugih begaduhan tuyul juga ujungnya tuh kasih tuh ada rela benar orang tuh model nyaman tenang bahagia ada puas tapi mun orang tahan tak omongaran inya himung benar itu kita biasanya kayak itu udah jangan jadi panglalu sering baca manakib itu ya lah karena manakib itu kelebihan nggak ada kekurangan yang disambat di situ wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nathabbitu bihi fu'adak. Di dalam Quran Tuhan sudah membacakan manakib Nabi Adam, dibacakan Tuhan manakib Nabi Nuh, manakib Nabi Idris. Nah, lawan siapa? Lawan Rasulullah. Dikisahkan. Jadi Nabi Nuh kayak ini, Nabi Adam kayak ini. Semenyaan semua cerita itu, semua kisah itu man sabbitu bihi fu'adah. Ay tsabbatakallah bil qawli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Kita mendengar kisah orang kan kalau ngambil pelajaran. Sabarnya Nabi Nuh kayak apa, sabarnya Nabi Idris kayak apa, syukurnya Nabi Nuh kayak apa, syukurnya Nabi Idris kayak apa, perhatian Nabi Nuh kayak apa. Tahu kita lalu mencontoh, akhirnya kita punya pendirian. Dan pendirian itu sampai kepada akhir hidup kita, husnul khatimah. Kada mungkin kalau nang kita umpat ini salah orangnya bakal ramah lain nang tadi nang bungol tadi itu salah jalan itu gawiannya aja salah sudah korupsi diturutilah ini sembahyang kayak saya seman manakibnya sebelum subuh sampai jam 9 nah jangan itu nanti kuyah dan itu kada jadinya beribadah terus jangan nuruti saya seman nah bagus juga sedikit bangun belum subuh batu berdiri dari sajadah jam 9 bapak memadar dikira beribadat di sajadah tadinya guring baduduk memadar tadi pak insyaallah itu tuh jadi kedusan menguya ayat kurang lagi sudah aku aja bilangnya ada orang yang datang ke rumah aku bilang yang memendar ayat-ayat orang mun pas-pas aja betakun hukum gak kan ada nang hukum gibah itu boleh ya Allah ada memang ada kada bertampang gibah itu salah ada nang boleh tapi sekadar betakun atau sekadar mengenal utuh mana mungkin cari utuh timpang utuh timpangnya utuh banyak di kampung tuh ada timpang ada picak ada longor jadinya terkenalnya di hujung utuh mana aja utuh longor oh di situ rumahnya aja nah paksa buat longor karena apa kamu kada disambat longor karena kawa anang mananya anang bulat ada sikong anang tupai ada sikong anang apa aja anang lutung itu terkenalnya kada kawai harus disambat lutungnya tuh walaupun artinya munjaka kada ada alasan gibah tuh tapi ini ada alasan mana rumah utuh tuh jatuh nang rumah tuh nang miring rumahnya ini aja pemiringnya rumah di situ anak runtuh napak sama nyambat ke kawa kita itu atau kurang nih ya lah betakun nang kita guru nih ulun pot betakun apa tadi ada binian nang itu nah cocok aja kah lawan ulun nah menurut pian kayak apa nah, paksa bungkai inya tuh kada penyembahyang nah tapi tasarah ikam jadi kalau mun lawan ikam mau penyembahyang nah inya betakun boleh mengungkai tapi jariakan solusinya jangan langsung ya aduh saya gini kam nyar penyembahyang gua itu menghina ngarannya nasab pengetahuan aku inya kada penyembahyang cuma mun lawan ikam mudah aneh pinanya orangnya tuh ketujuh bakal kawanan nah ikam kayak apa? Nah pinanya orangnya itu pendiam, mana di penderi aja kada hakon. Nah kawin non ikam kalau pina mau lanteh,
itu tuh anu salawas bakawan inya tuh berdiam mana bawa berdiam benar tuh seminggu mah kawin bahabat nanti hai guru ajar apalagi di ranjang nanti hai. Nah jadi kita kan kada mahalang cumanya bertakun apa guru ulun tuh nak menukari rumah kurang tuh nak guru bagus ke kada nah sepengetahuan aku rumah itu bermasalah warisannya ada nang sekong mahual ada nang sekong mahual nak tasarah ikan aja lagi ke situ aja bener kalau usah nampina berjam-jam bener asal strap sudah ada. Oh iya kah guru menekai tulun cocobaannya dulu mau urus kalau tina kawat tanda tangan bertahan kada baik perayo nak tasarah ikam cuma itu masalahnya jadi orang tarang jadinya menukari rumah supaya jangan terseuyuhi itu beberapa tapi mungkin ada alasan kenapa harus didengari lagi gibah pokoknya gibah tadi bang gibah oh bilang yang diherani ramai anu yang diherani apalagi orang tuh dasar ketujuh muntungnya tuh mau cek kemaluan orang tuh ketujuh banget menguya-nguya aib orang tuh kadang mau terbuka hijab tak bisa biarnya belajar ma'rifat 15 juta tahun itu aja karena mau terbuka hijab kenapa ingnya punya aib apa aibnya melihati manusia yaitu aibnya makhluk kayak anak mengenal Allah mengenal manusia yang jadi hobinya ketujuan orang memender manusia nih maka tuan guru wali bisa membatinya wali nah apa nih itu jangan ulama-ulama dihinanya bah jadi bebuan ikam nang anum-anuman nih jadi amunnya misal ada nang menyambat ikam kedusah didangari mun ikam kada kojo menjawab ikam misalnya apakah nikam gawi misalnya tah kalau padahal kan orang macam-macam gawian tapi seorang bersumber daripada kitab guru disambati orang kedusah dilawani berana aja karena nyawa-nyawa kedusah pokok kadusah dilawani ada orang menyambat maulid itu bid'ah kadusah dilawani kedusah kita memuji Rasulullah itu disambati orang misalnya bahwasanya memuji Rasulullah itu kada hadisnya kada Qur'annya sudah kedusah nah tahu kan mau belawan baik makan sos bujuran ini kenapa jadi ada perang sedikit karena ada yang melawani lalu menyerah kayak api coba ini pejah kena bertanding di ceramah bertanding di radio bertanding di TV bertanding di stadium nang dihual maulid memuji Nabi dihual ya Allah nang memuji Nabi juga tersinggung bongkai ke kitabnya di kitabnya aja adinya mau kajuan hadisnya santulang kitab pun hadis diadunya cari akan wasit lagi jadi ada perang kayak ini karena belawan coba bikin dipecah kita baca maulid baca sudah kita rame pulang nih di kedusah ada nang betalakin ada nang kada jadi nang bebuhan betalakin jangan menghina nang kada betalakin orang kada betalakin jangan dihina kayak itu juga sebaliknya nang kada betalakin jangan menghina nang betalakin dihinipan aja nyawa-nyawa masing-masing aja nang kada betalakin nang betalakin amunnya ini nalah bahwa buat ini melawani karena kalau tidak ada orang keempat ketiga lah ini macam biar aja
Jadi nang bubuhan betalakin misalnya menyambut lo nang kada betalakin, nah nang kada betalakin berani aja. Ini betasbih aja nah jualan jagung nang apa. Nah nang kada betalakin pulang menyambut lo nang betalakin, nah betalakin ni pulang juga ini saja. Tak bisa sambatan. Ikam tahu kada Islam tu diadu orang dengan cara perbedaan. Bujuran uyak-uyak. Kesian kita orang Islam dibunguli oleh orang yang hendak mengambil manfaat meruntuhkan Islam. Di perbedaan sininya masuk diadunya. Uma nambah kunut lawan kada bakunut aja bakal lahir bungolnya. Sama dia terlayur juga sembahyang. Nang bakunut terlayur juga, nang kada bakunut terlayur juga walah. Aja sudah nang bakunut sah, nang kada bakunut sah, nang kada bujur tu nang kada sembahyang. Jangan beremeja. Ini masing-masing aja nang bakunut bujur, nang kada bakunut mah bujur juga. Nang kada sembahyang makan itu nang itu tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jauhan asa sembahyang aja. Ini kada nang buwirit menghantam lo nang kada buwirit. Nang kada buwirit menghantam lo nang buwirit. Bahantangan. Pak laki berdua masuk kai maling ke rumah nang pak laki tadi ambilnya beratan harta. Pas tuntung pak laki harta habis seorang makan babincu-bincul. Bujuran aja. Kita sudah suhuk diadu orang. Nang adu itu domba, jangan manusia. Ya Allah, adu domba, wah, jadi domba diadu kita jangan, kita akon diadu berarti bungol pada domba. Bujuran mah. Cuma nang bepender masalah agama nang ahli itu aja pesan agama. Nang bepender masalah pembangunan nang ahli, nang bepender masalah keamanan nang ahli. Bubuhan bidang pendidikan ulama nang bepender ulama bujur, artinya bujur ulama. Kadang nang imbahnya membaca buku aja nih. Tang dapat ilmu ceramah. Siapa dah bisa? Ini bujur dapat dari guru tadi mengizini pulang. Ini nang mepandir lalu kaya tenang. Nanti apa lagi aku? Nah, bubuhan pembangunan nang profesor insinyur nang bujur ada nang menukar ke pangkat insinyur itu. Bola jembatan 3 hari runtuh. Coba nang ahlinya nang ngomong ini semennya seini, batunya seini, pasirnya seini, tihangnya seini, besinya seini. Nang ahlinya ngomong, jangan nang kada ahli. Nah itu bidang pembangunan, bidang keamanannya nang ahli juga, nang bepender. Jangan inya jadi cuntan maling sandalnya kayak apa? Jaga malam kehilangan tasbih, ayo. Berarti guring. Nang kesehatannya pula nang ahli ngomong, jangan nang kada ahli, nang kira-kira, mau kira-kira kayak apa hendak tahu, mbak dokter tuh, kira-kira, kan semua ada tanda di kesehatan itu. Bila mata habang ya lah, mata habang, awak kurus karing, nah guring kada kakaruan, makan kada tapi kakaruan itu jauh lah, nggak ada tanggungan lah. Berarti akan menimbulkan penyakit misalnya mah karena makan kada baatur. Lalu parut tadi begisang, mau begisang mintoh, lalu bekukus. Panas parut tadi lalu sakit. Itu nangarannya asam napa? Lambung melambung. Ya, sakit. Nah, lalu dimakani. Apa makanan nang supaya bila begisang to kada benyala peparutan ucus nih sama lawan kendaraan oli cobaan oli apa rantai itu kada ada laksa diuli itu lah padahal kan nang ahlinya nang ngomong jangan nang kada ahli bepender kira-kira ya lo beringan saja coba nang ahlinya
kesehatan, keamanan, pendidikan, pembangunan. Nah, kumpul semuanya nang ahli-ahlinya mau bagus asal ahli. Amun kada ahli ini umpat coba pender, maaf hanya kuliah mahantam tuan guru hadang dulu. Nyawa bulihi buku di mana? Di Google. Google itu siapa nyawa? Merina kapaman nggak? Guru nyawa kah? Nah, mendapat di mana? Bulihi di mana? Belajar lawan siapa? Hanya bisa sebutin hadis dia hanya hafal innamal a'mal binniyat. Nang dihantam orang-orang tua hadis sebutin aja hanya hafal. Nang dilawani orang hafal Quran, hafal hadis, inya syuting hadis saja hanya hadang dulu. Anu samakan level dulu. Kalau hendak melawan pison, anu apa pison itu apa titelnya anunya kelasnya kelas apa? Nah kelas barat apa wi apa? Bukan ada kesambatannya. Kitanya hanya kelas ringan, dasar melacung. Kelas barat yang kopakan lawan kelas ringan nang ringan nama melacung pusnya tiupnya terabang. Nah dan kelas ringan. Jadi ya Allah, agama jangan dipermainkan. Tapi begitulah keadaan. Kadang-kadang nang bebaya bisa ubat pepender, muhwal, lalu badu bakalahi betampar. Ya Allah. Macam-macam. Jangan hakun dia durang lah. Durang berjanda hakun kita santai aja. Nah, lana a'maluna walakum a'malukum. Agama berbeda-beda, masing-masing ini kada mengganggu ini kada mengganggu ini. Lalu itu nyaman guring. Ini mengganggu ini mengganggu ini kali nang beuban kepala. Apa supaya damai? Lakum dinukum waliyadin. Nang ini kada mengganggu ini, Islam kada mengganggu yang kada Islam kada mengganggu lon. Jalan. Kada apa-apa ayu jah asal jalan. Tapi mun ini mengganggu ini mengganggu ini kainang minum bodrek terus hari-hari. Sakit kepala aku ya kai. Kalau masalah khilaf ya lana a'naluna walakum a'nalukum. Kenapa ini zaman kebijakan harus diambil? Dulu terserah, tapi sekarang orang ada hendak mengambil manfaat. Kita harus damai dan sedamai-damainya. Kedamaian senjata kita. Tapi kayak itulah, yang penting suara sudah keluar. Santai aja muhanya santai. Santai. Wa amma qasduka al-mubahata wa tazkiyatan nafsi. Nah, adapun gibah itu bisa kita lakukan karena kita punya tujuan al-mubahata wa tazkiyatan nafsi. Hendak menyombong-nyombongakan diri supaya kita timbul menang kurang dihapus. Kalau timbul lagi seorang wa tazkiyatan nafsi atau hendak menyatakan kebersihan dan kesucian diri biziyadatil fadli dengan menampaikan kelebihan-kelebihan yang ada. Caranya menampaikan kelebihan bi antaqdaha fi ghairika, engkau hapak orang lain lo timbul seorang. Kan ini sifat manusia hendak menang. Ini caranya menang orang dihapaknya. Coba lawani nang harap pada seorang maulah menang daratan. Maka kita dididik oleh agama apabila urusan akhirat itihinang di atas, jangan mitihinang di bawah. Mun mitihinang di bawah sombong timbul. Taharat anda juga jar unda ini rajin sembahyang 5 waktu itu jar 4 aja. Itu sombong tuh. Ada orang bila urusan agama itihinang di atas kita. Unda 5 ini sembahyang sunat, unda harus kayak ini. Unda sembahyang sunat ini puasa pulang, unda harus kayak ini. Kayak itu. Jadi asa kalah dan sasah terus. Ada kita nih rancak PITH. Syukur juga anda sembahyang tukang ada sembahyang jangan menyambati orang. Orang digibah. Unda nih syukur juga sembahyang jar 4 tukang lagi jar. Kasih sembahyangan lalu ngarannya disambat tuh pulang. Gibah. Sudah emang seorang sama 4 kali ke sembahyang. Nah apa? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh ada. Padahal pendidiknya sembahyang apa? Subuh,
hakun juhur nang kada 4 atau asar sama sekali nang ada 4 nampi nama antara 3 pandikitnya berapa 2 ini nang 2 nih nang kada digawi orang menambah hakunan nih lah ada menyuruh bang hakun nang 4 nih itu jangan digawi barat nang 4 jadi baik subuh tapi bujur 2 lah cuma pembabaratnya juga nih tuh sampai ajan tuh kada dak nang kaya subuh tuh berbuat as-salatu khairun minan naum kada dak juhur kada boleh bawa nak itu asar kada boleh ada boleh bawa nak itu kalau orang nih di masjid guringan banyak ajannya juhur kada sing bangunan juga mbah dileleknya kaitan dileleknya bahaya alas sholah nih apa lah sambungnya as-salatu khairun minan naum leleknya kajutan orang dikira orang subuh hanjua nang guring ini orang ajen sing bangunan dua as-salatu khairun minan naum bancap bodoh maka pulang cengang lawan nang ajan siapa dia juhur berbuat as-salatu imamnya kadingat heng juga juhur bakunut kadingat apa kan kalau ajan dari bang as-salatu bakunut kibin nyarin pun Allahumma hadina makmumnya kadingat juga amin jadi kadingat ngarang kadingat kira kok disalahkan kadingat hebat kadingat orang kadingat ya Allah Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim sampai assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah mandi wajib balung ada kawai kadingat jangan berpadah lo makmum lana aja boleh berwirid lah behera tak jadi sah bertahan nyakar tahu namun berpadah nyot tahu lah unda tadi sembahyang subuh belum mandi wajib jadi jam makmum bungo nyakar beranai kertahu kami orang jam bulik mandi mah yang basah inya yang diberitahu karena ada tahu kada apa lain inya tahu si makmum nah paksa mau ulang mesian sembahyang maka 3 hari dah hanya bahabar mau bener jangan semalam di makmum bahabar nyata kami kau mau ulang karena 3 hari dah hanya bahabar aja makmum ini nah jadi kadang-kadang sombong tuh lalu membuat kita mahapak orang atau hendak hebat itu lalu menghinakan orang itu kadang-kadang nah jadi caranya menghilangkan ya udah bismillah orang nang harap seorang kada sasahi nang harap nih toh urusan akhirat kalau urusan dunia itu nang di bawah sagan nang apa sagan seorang bersyukur kada sagan orang mahapak bang melihati rumah orang miring nah bagus apa alhamdulillah asih ya ini kata serta ada pintar begawi rumah jauh dibaikin pungo tambuk mitihi nang miring mehina jangan mitihi nang miring supaya bersyukur bubuhan nang tina belum kawin nih itihi nang mati bujang syukur juga masih hidup masih ada harapan nah itu nyaman sedikit dadangaran hati itu daripada apa yuk salah unda apa yuk orang unda putih kayak orang sugih kayak orang bungas kayak orang kenapa yuk orang ada dana hakun nyalon unda salah apa yuk unda beruntung han meranyau makanya tetambahnya kada kotor tuan guru gini sumbahinya kan ngalih nang kainnya nih jadi jenang kawan nyawa tuh sadar kada jadi orang kada hakun tuh apa unda orang putih-putih bungas sugih
awak kayu orang ya. Kenapa nak payu? Nah, nyawa kata sadar kan. Iya apa pedakan? Iya nang meranyau ini nang orang jadi kedahakon. Nyawa perhatian tuh meranyau. Jadi orang tapi hakon parah. Paling sehari, 2 hari, 3 hari orang mbah kenal. Paling mbah 4 kali minggu. Hah, justru orang tarela. Nggak ada anak belaki nyawa. Meranyau. Guring meranyau. Kebinian nggak tapi kawannya menerima nang rayawan makiannya. Bila kada tapi payu berjualan meranyau di rumah. Bungo apa namanya aja. Orang payuan kenapa aku kada bungo pan aja. Sabalah tuh begaduhan tuyul sakoja. Geronom. Kalau kau pingin bebinian dengan kayak itu muyaknya. Binian kamu menyiapkan nasi, menyiapkan iwak mil, peranyau. Itu aja. Sebelah situ aja payu juga aja. Mantap harga. Jadi pak aku tapi payu ya bungo. Jadi jenang bini bungo tetian. Orangnya tapi pintar jenang bini. Kasih selawaran sudah lah. Wa amma qasduka al-mubah wallahu a'lam bisawab. Itu dulu insyaallah kami akan datang.